Iqnan aqgar dzawrluf nga lar? Bawrlor daega. Maqngeur nar khawfni aqkar pu ma laer khawfni kur mae lawr. Iqnan aqgar dzawrluf nga yawf laer or. Paw dzeur ma, paw dzeur ma, paw dawq. Batur lof mae, batur lof mae. Nawq ha gardeuq bae nae aqjeq laer kur. Laer or, laer or, laer or nar, laer or nar, laer or nar. Heu nar laer or ner laer kur nga le. Aqyaer shar maqaer naeq ni paer dzaq-eu jeq-aer nya ma. Tiqsiq nyiq siq paer dzaq jeq ma yawq. Yawnyir nae lawr ngamaf nar lawr. Aqjox muiq nga nar, pirya geuf-eu pirya nar yak laer nga lawr. Heu yawnyir nir-aer laer laer laef nar laer pirya sheuqjir nmr tov lar nae pov-aer. Laer nar nymr taeq nar law-aer baw-aer mae-eu laer lawr. Pirya sheuqjir jeq dzer tov mae lawr law-aer lawr. Nawmaf ngae ngae laer. Laer or, laer or, laer or. Dawqdawq gar nyamaf mirtsaq awqbyaw ma. Yawkuir mae, beular nya. Iqnan arnyamaf mirtsaq-aer byov haw le laer-eu. Ngaq bae nar nar caer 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 canr nawmaf. Mirtsaq yeur laer nar bi canr te ma. Yeur laer nar bi canr. สวัสดี dawqshaq puq ma de. Ngaq shawrmyanr nar tir dzuirbuq guq. Aqjeq guq nawr nar. Ngaq shawrmyanr. Ngaq shawrmyanr. Aqbur miqseu. Aqbur miqseu byaevtser ma ma de. Iqnan nar nymr ngar aqnyir ghaq sheuq nae heugar bi hawlar ma lawr. Aqgeu deuq jawrluf nga laer jawr. Aqjeq kur lar sarcaer, sarcaer nae dawqpae. Sarcaer kaqpu lawr-eq. Aqduimaf aqkaq nar khawfni bawrlor daega laer kur mae. Bawrlor daega kaqpu, aqkaq pu ma laer jir ni kur-a lawr. Mirtsaq mirmuiq pan taq-awr. Heu yawshuif. Mirtsaq yawmuiq-a haeq narpuiv ni aqjeq kakawv muiq-ir paq ghae laer. Saqdeuf naqpar ni kuir jeq nga-aer dzaq-a jeq nga-iq. Dawr ngaeq laer maqkuir-a nawq. Aernaeq saer yeuq teugar heu nar aqgeu canr yawjeq maqja nae aqjeq maercav nga lawr-eq, aqjox-aer kur-a maercav nga. Heugar heudeuq nar khoerjeq nga. ห้วยไคร้ nga, ห้วยไคร้. Teugar โรงเรียนสันกอง nae-euq 700 เมตร laer lar anr-eu taf nar mirtsaq heu garma yawhuiq gawr nae de. Garma ถนนใหญ่เชียงรายแม่สาย lawr. Maercav ni-eu garma teukanr nae lar anr-eu laer cancan-aer ya bi haw mya lawr lawr tov nar. Tir nar myav jav nga-eu. Mirtsaq heu tsanr nar dawqtawvluf 11 lar byan lawr nar, 41 แปลง laer bir taq-iq lawr. Lavka ni yawr maqpoeq ni dzanr ngaq laer ma teu mirnae. Heu ghawqmya tsanr javluf-aer heudeuq aqcawq yurdzeur laer gar dur-a ni. Yurdzeur jir mae. Gar caeqpoq taq deuq yawqha mirtsaq pyeuf-ir dzeur nar khawfni haeq lof caeqpoq nae aqgeu jeq-awq kale nya mae de lawr. Aqgeu jeq ni ka nya nga-awq. Caer ya kale jeq nga-iq. Ka nya mae. Ka nya mae-a. Nymr ka khawf muiq-ir mae. Tov nar baqtsanr le nae parbi haw ma-iq nyir dawq doe doe-a jeq mir nga nar mirtsaq-euq hmq ni mirtsaq mirmuiq tiq hmq laer pyeuf nya nga. Yawqha aqkaq-euq pu dawqpae naeq-aer laer mirtsaq tiq hmq yeur taq nae mirtsaq laer nymr tsov nae dzawrle mawf ni yawmuiq laer yeur taq-eu nae aqkar nya taf yawqha yaq deuq-ar sanqbof bi dzaw khawf ni sanqbof tsawr dawqpae jav-aer maqnga gar. Sanqbof dzaw nymr naeq-aer-awq dawqpae lawr gar deuq nar aqjox yaef nga laer aernar, sanqbof dzaw nymr naeq-aer-awq dawqpae nar teugar nae hawmawr maqir dov-aer 7-Eleven khawf ni jav lawr-iq nar ตลาดสด jir ni jav aqduimaf hawpav nymr kar nae anq mawf nar khawf teugar anq-ir nya laer lawr. Nar aqduimaf-euq aqkaq pu dawqpae par jawr mirnae, aqdui ha cawqcawq-eu tiqjeq nav ghoe ler-eu lawqmuiq jir ni yawf-awq-a. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq paer tsanr tsanr nar lawr-eq teugar bawrlor daega naeq-aer tiqpu luf dov mae. Aqyawfmaf yawsanr khof javluf-aer yawqjeq navluf gabaf jir taq-eu mirnae lawr. Teumirnae aqjeq tiqjeq dovlar nar khawf ni tiq ghaq tiq ghaq cawba nya nga teu nar. Tov nar pawdzer cancan le ma-aer bi-awr nar muiq ngar yeuq-awr gar sheuq gawqjawq heu aqjeq gawqjawq nga lar gar mawrlar-eu. Ba mawrlar-eu gawqjawq khoernar khawf ni ดอยตุง laer kur mae lawr. Maqngeur nar khawf ni aqduimaf aqkaq pawpav dzer siqnya deuq nar khawf ni bafgov aqkaq. Bafgov aqkaq. Mirtsaq-eu tiqtsanr yeur taf nar aqyawfmaf aqjeq jeq miq nga. Garma lawqmur ni mar naeq jir nga. Mirtsaq zeur lar deuq haeq lawr garma lawr-eq nymr garma nar khawf ni mar dzeur jir maq lawr haeq gar deuq bae-aer jir bi hawkeuv mawf mir-a. Yawtur pawpav dzer nar khawf ni 15 เซน lawr, turdzawq ni 15 เซน. Or, tov nar มาตรฐาน มาตรฐาน nar mirnae yawdzer pawpav dzer nar khawf ni 6 เมตร garma 6 เมตร taq dzer naeq taq ma. Tiqkhof lafkhoer bae nae biftsaev nar khawf ni dawqbir-a maqjav ni bi ผ่อน ma lawr. Nar ซื้อสด nar khawf ni โปรโมชั่นพิเศษ tiq ngar bae nae tiq muir ngaq par par ga ka naeq ma laer tov lof-aer laeqhmq taq ma. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-ar bae nae par tsaf gaq par tsaf dzoer mawf mir-a de. Mirtsaq paer tsanr-eu gar aqjox jox-anr nga arnar 1 ตารางวา gar bae nae 4500 yar laer anq nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae 100 ตารางวา tiqแปลง laqtaf-eu gar nar 450,000 dor nga. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq aqyawf jawr nae miqcaev nya nar khawf ni tiq muir ngaq par baftav laer ga ka naeq ma dzer. Mirtsaq paer tsanr-eu tiqtsanr yeur taf nar aqjeq jeq ya nga laer paer naeq-a de. Miqdzaq khawf ni aqyawfmaf yeu-anr naeq jir laer garma khawf ni aqyawfmaf mar naeq jir-eu mae aer lawq. น้ำประปา ircuf khawf ni aqyawfmaf janrnaeq jir mae. mae arlawq. Jir nar tawrlav bav nav-anr khawf ni aqyawfmaf miq-anr naeq jir-eu ghae mae. Teu taef maqngeur ค่าโอน ค่าภาษี khawf ni aqyawfmaf miq-anr naeq jir-eu ghae mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq aqkaq pu dawqpae mirtsaq mirtsanr yawmuiq muiq laer tiqtsanr geufmawf nar, ngamaf-anr noeqmawr yawq laer par tsaq gaq par tsaq dzoer mawf mya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq jeq siqnya mawf nya laer gar yurdav taq-euq beuto gar baenae tov laf hawr nae ngaeqcawq lar ya mae de. Yawqghaq navluf nuisar of luf. Aqgeu siq aqgeu siq aqyuif aqnyir deuq, aqyuif aqnyir deuq mirtsaq yeur nar ngaq-euq video hawr nae lar-iq laer aer-iq nar, teu เตาอบไฟฟ้า teu ya nga de. Teumirnae arnav tir video hawr nae lar-iq laer aernaeq taqngaer de. Yawqghaq navluf bye bye.